وبعلومه وأمادنا بأسراره وعاد علينا من بركاته في الدارين. باب صلاة الاستسقاء أي هذا باب صلاة الاستسقاء tawi iki ku bab salat istisqa. Huwa apa ya? Huwa utawi istisqa. Huwa utawi istisqa lugatan ing dalem cara lugate. Iku talabus suqya nubrih siraman. Iku talabus suqya nubrih siraman. Wa syar'an lan utawi istisqa ing dalem cara syarae iku talabu suqyal ibadi. Nubrih siramane pira-pira kawula minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala. Minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala memintanya tadi indah hajatihim ing dalem nalikane butuhe ibad. Ing dalem nalikane butuhe ibad. Butuh ilaiha maring suqya. Ilaiha maring suqya. Istisqa secara bahasa itu adalah meminta hujan atau meminta siraman, artinya meminta hujan. Sedangkan secara istilah syariatnya, istisqa itu adalah memintanya hujan beberapa orang atau hamba-hambanya Allah ketika mereka membutuhkan adanya hujan. Wal aslu tawi dasare fiha ing dalem sholatil istisqa qablal ijma'i ing dalem sadurunge ijma', sebelum adanya kesepakatan dari ulama salaf, iku al-ijba'u derek tindak lampahi Kanjeng Nabi. Jadi sebelum adanya kesepakatan, adanya kemufakatan daripada ulama salaf, itu dasarnya adalah ikut terhadap sunnahnya Nabi. Ada hadisnya Bukhari Muslim dari sahabat Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi pernah mengerjakan sholat istisqa. Wa yusannulan den sunake alat ta'kid ing atase sunnah muakkad, alat ta'kid ing atase den kuwatake sunnah limukimin keduwene wong kang mukim wa musafirin lan wong kang lelungan. Sunnah apa al istisqa'u amrih njaluk siraman, apa al istisqa'u amrih njaluk udan. Walau lijat bil ghairi, senajan to iku krana paceklike wong liya, senajan to iku krana kepaelane wong liya atau paceklike wong liya. Al muhtaji kang butuh sapa ghair, butuh ilahi maring istisqa, malam yakun ing dalem selagine ora ana sapa ghair, malam yakun ing dalem selagine ora ana sapa ghair, iku dza bid'atin wong kang gawe bid'ah, au dolalatin utawa wong kang gawe sasar, atau orang-orang fasik. Jadi disunahkan, sunnah muakkad hukumnya bagi orang yang bepergian atau orang yang tidak bepergian dalam keadaan menetap di rumahnya, itu meminta hujan kepada Allah. Meskipun hujan yang diminta itu bukan untuk dirinya, untuk orang lain yang memang membutuhkan, yang saudaranya di luar daerah sana yang belum hujan, bisa mengerjakan istisqa untuk orang lain ketika memang dibutuhkan, ketika orang tersebut membutuhkannya. Itu selama orang yang membutuhkan tadi, orang lain tadi, itu bukan orang yang ahli bid'ah atau bukan orang yang fasik. Dolal itu orang fasik maknanya. Tsumma huwa nuli utawi istisqa, iku salah satu anwa'in telu pira-pira
macem iku salah satu anwa'in telu piro-piro macem. Ada 3 macam, ada 3 jenis praktek istisqa itu. 3 jenis tadi itu bil akhbari kelawan piro-piro hadis as-sahihati kang sahih. Karena adanya hadis-hadis yang sahih tentang 3 jenis cara meminta hujan. Adnaha kang utawi luweh andap-andape anwa fil fadli ing dalam keutamaane iku ayakuna arep yen to ono apa istisqa ana iku bid'ai tetep kelawan donga furoda hale ijen al mujtami'ina utawa halih berjamaah dongane mang fi ayi waktin ing dalem endi-endine waktu aradu kang ngarepake sapa kaum utawa sapa nas. Jenis yang pertama atau macam yang pertama yang paling minim ketika itu dikerjakan, paling minim dari keutamaan meminta hujan itu dengan adanya doa. Entah doa sendiri-sendiri bagi orang yang merasa membutuhkan turunnya hujan, atau mereka berkumpul jadi satu untuk berjamaah meminta doa kepada Allah agar diturunkan hujan. Entah dikerjakan di waktu yang mereka kehendaki, entah dikerjakan di waktu yang ada setelah sholat atau di waktu di luar sholat. Artinya di setelah sholat atau tidak di setelah sholat, di sembarang waktu. Wa ausatu hautai tengah-tengah anwa yang kedua berarti dari ketiga macam. Wa ausatu hautai tengah-tengah anwa utawa salasah iku ayakuna arep yen to ono apa istisqa ana iku bid'ai tetep kelawan donga dongane mang khalfas sholati ing dalem burine salat setelah salat walau nafilatan sanajan ta iku salat sunnah. Bagian yang kedua yang dianggap tengah-tengah itu dengan cara berdoa setelah selesai mengerjakan sholat, meskipun itu sholat sunnah. Itu cara yang kedua untuk meminta hujan. Terus selain di belakangnya sholat, wa fi khutbatil jum'ati lan ing dalem khutbah Jumat, khutbah sebelum melaksanakan sholat Jumat, entah di khutbah yang pertama atau khutbah yang kedua, boleh saja. Wa nahwiha lan sepadane khutbatil Jumu'ah, ya bisa dikerjakan setelah membaca Al-Quran, itu doa meminta hujan, itu sudah dikatakan istisqa. Atau setelah mengerjakan pembelajaran, belajar mengajar, itu bisa juga termasuk istisqa, cara yang ausat. Atau dikerjakan doa tadi dilakukan pada saat kunut sholat subuh, nah itu bisa. Atau mungkin setelah azan, itu juga bisa. Setelah azan muadzin itu doa untuk meminta hujan, maka itu dikatakan istisqa. Li'annahu krono sak temene doa akibat sholati ing dalam sause sholat iku akrabu luweh parek apa doa akibat sholat luweh parek inal ijabati maring den ijabahi, karena doa yang dikerjakan setelah sholat itu mudah untuk dikabulkan, kemungkinan besar dikabulkan. Wal afdalu tawi sing luwih utama minal anwa'i sangking pira-pira macem as-salasati kang telu
Iku hadzal akhiru ikilah macem kang akhir. Iku hadzal akhiru ikilah macem kang akhir. Wa wa tawidza, wa wa tawidza. Iku ayak mura yen to perintah. Iku ayak mura yen to perintah sapa al imamu imam. Sapa al imamu imam perintah binafsihi kelawan awek dhewe ne imam. Imam sendiri yang memerintahkan. Auna ibu utawa auna ibihi utawa kelawan naibe utawa gantine imam atau wakilnya imam, juru bicaranya imam. Perintah anna saeng menungso sawaun iku padha uga muridul huduri utai wong kang ngarepake teko wal ghairu lan sakliyane murid entah bagi orang yang mau datang untuk sholat istisqa secara berjamaah atau tidak, itu imam memerintahkan kepada manusia bil birri kelawan kebagusan untuk mengerjakan amal-amal kebajikan. Ini praktek istisqa yang ketiga, macam yang ketiga. Imam atau juru bicaranya atau wakilnya memerintahkan kepada seluruh orang-orang di kampungnya untuk mengerjakan amal kebajikan, meskipun orangnya tidak mau untuk menghadiri sholat, nggak apa-apa. Min sodakotin nyatane sodako, amal baik tadi berupa sodako, wa'id gen lan merdeka akib budak, wa ghairihi malang sa'liyane sodako wa'id gen, wa ghairihi malang sa'liyane sodako lan idgen, dan juga amal-amal baik yang lain. Seperti apa? Kataubati kayak dene tobat, wal khuruji lan metu minal madzalimi saking pira-pira perkara zalim. Jadi perkara-perkara yang sifatnya menimbulkan kerusakan. Li'anna dzalika karena sak temene mengkono albirra. Li'anna dzalika karena sak temene mengkono albirra, amal kebajikan. Iku arja luweh apa? Iku arja luweh den arep-arep. Iku arja luweh den arep-arep. Li ijabati maring den ijabahi. Li ijabati maring den sembadani. Li ijabati maring den sembadani. Karena ketika permulaannya mengerjakan amal-amal baik, itu nanti doa yang akan dipanjatkan itu mudah untuk terkabulkan sebagai pancingan. Wa ya'muru lan yen to perintah sapa imam au naibu. Wa ya'muran perintah sapa imam atau naibu. Perintah al-mutiqina ing pira-pira wong kang kuat. Al-mutiqina ing pira-pira wong kang kuat minhum saking annas bimuwalati shaumi salasatin, perintah emang bimuwalati shaumi salasatin kelawan nuli-nuline poso telung dino, kelawan nuli-nuline poso telu minal ayami saking pira-pira dino, ma'a yaumil khuruji sertane dinane metu. Jadi setelah memerintahkan untuk mengerjakan amal baik, seorang imam atau penggantinya itu memerintahkan kepada orang-orang yang mampu di antara masyarakatnya yang ada untuk mengerjakan 3 hari berpuasa, untuk mengerjakan puasa 3 hari. Dan nanti saat dia ma'ayaumil khuruji itu adalah hari keempat. Hari keempat itu masih dalam keadaan puasa. Ini 3 hari puasa terlebih dahulu. Terus kemudian hari keempatnya keluar rumah untuk menuju ke tanah yang luas, tanah lapang, mengerjakan sholat. Masih dalam keadaan berpuasa. Berarti puasanya 4 hari. Kenapa kok perintah puasa? Li'anna shauma krana saat temene poso iku mu'ainun, perkara kang nulungi, perkara kang bantu
alar riyadhati ing ngatasé ngajar nafsu, alar riyadhati ing ngatasé ngelatih utawa ngajar nafsu untuk menekan hawa nafsunya, wal khusyu'ilan khusyuk agar nanti ketika sholat, ketika berdoa itu dapat sungguh-sungguh dan juga bisa ikhlas karena sudah ada riyadhahnya berupa puasa itu. Babi amril imamilan kelawan perintah imam, au naibihi utawa penggantine imam, perintah bihi kelawan saum yasiru dadi apa saum dadi iku wajib. Ketika imam memerintahkan untuk puasa, ya maka puasanya jadi wajib bagi yang mampu-mampu. Wajibnya tadi imtisalan krono manut utawa bangun turut lahu maring imam, karena tunduk ikut menurut terhadap imam itu adalah sebuah kewajiban. Li'annahu ta'ala krono sak temene Gusti Allah ta'ala iku amaro perintah sinten Allah bitaati unil amri kelawan mentaati pemerintah, kelawan mentaati pemimpin. Itu ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasulah wa unil amri minkum wa yajibulan wajib fihi ing dalem shaum. Ketika puasanya berubah jadi wajib, maka juga diwajibkan apa tabai itu nginepake niat, sama seperti puasa Ramadan. Puasa Ramadan itu juga wajib tabyid, niat di malam hari. Li'annahu krana saat temene shaum iku fardu, karena itu adalah puasa fardu. Wa yajibulan wajib alal qadirina ing atase pira-pira wong kang mampu, minhum sangking nas wajib apa imtisalu kullima manut utawa bangun turut sekabehane perkara, manut sekabehane perkara, ya'muru kang perintah sapa imam bihi kelawan kullima bayane mamang minnahwi sedekatin nyatane sepadane sedekah wa'idkin lan merdekaake budak. Wajibnya ikut atau menurut terhadap perintahnya imam tadi alama miturut ing atase keterangan, berdasarkan keterangan rojahahu kang wis mengunggulkan hu ing ma sinten al Isnawiyu Imam Isnawi atau Asnawi Imam Asnawi, sesuai dengan pendapat yang dipilih yang diunggulkan oleh Imam Asnawi. Kalau perintahnya juga wajib dikerjakan, besok puasa wajib jadi puasanya, besok yang punya uang banyak masih punya harta simpanan silakan bersedekah sebanyak-banyaknya, kalau ada budak dimerdekakan. Ya, jadi gara-gara kalian semuanya menyimpan harta sampean gak disedekahkan, akhirnya hujannya sulit untuk turun. Jadi terlalu menyiksa budaknya, maka nanti hujannya seperti ini gak turun-turun, maka yang punya budak silahkan dimerdekakan. Itu wajib jadi seperti itu. Wa fi hilan iku tetep ing dalem marjau al Isnawi kalamun utawi pendapat, kalamun utawi pembahasan atau bahasan bayan tu kang wis jelasake sapa ingsun Syekh Ibnu Hajar hu ing ma rajahahu tak jelasake fi syarhil irsyad ing dalam kitab Syarhul Irsyad, syarahnya kitab Irsyad. Wa yakhrujuna, setelah itu wayakhrujuna lan padha metu sapa kaum utawa nas, mereka semuanya keluar ba'da saumi salasati ing dalem sawise poso 3 dina,
ing dalam sause poso 3 dina. 3 hari puasa sudah lengkap, sudah komplit 3 hari. Hari keempatnya mereka keluar. Metune mang fil yaumi ing dalem dina. Fil yaumi ing dalem dina ar-rabi kang kaping 4, hari keempatnya. Hala kaunihim ing dalem tingkah ananen nas. Hala kaunihim ing dalem tingkah ananen nas. Ana iku siaman wong kang poso. Jadi mereka berangkat istisqa. Salat istisqa itu dalam keadaan berpuasa. Siaman iku poso fihi ing dalem ar-rabi, fihi ing dalem yaum ar-rabi. Kalladzi kaya dene dino, kalladzi kaya dene yaum qablahu kang tetep ing dalem sadurunge ar-rabi, sama seperti hari sebelumnya dalam keadaan berpuasa. Metune mang ila sahra'i maring ora-ora, ma ila sahra'i maring panggonan jembar. Wa ing kanu hale senajan ta ana sapa kaum, hale senajan ta ana sapa kaum iku bi Makkah tetep ing dalem Makkah au Baitul Maqdis atau Baitul Maqdis. Nah kan kita di Ka'bah, kita dekat dengan Ka'bah, bukankah sholatnya alangkah baik di Masjidil Haram, di sekitar Ka'bah? Tidak, meskipun itu dekat dengan Ka'bah atau di kiblat yang pertama Baitul Maqdis, kiblat yang pernah jadi kiblat Baitul Maqdis, tetap mereka dianjurkan, disunahkan untuk keluar, tidak di dalam masjid mengerjakan sholatnya. Keluar semuanya untuk mengerjakan sholat di tanah yang luas, bisiyabi bidlatin, dengan mengenakan pakaian-pakaian yang biasa. Bisiyabi bidlatin kelawan piro-piro kelambi. Bisiyabi bidlatin kelawan piro-piro kelambi gelangsaran. Kelawan piro-piro kelambi gelangsaran. Pakaian sehari-hari, pakaian yang biasa dia gunakan untuk aktivitas sehari-hari. Utawi lafat bidlah iku bimuwahhadin kelawan bak kang den titik siji, maksuratin tur kang den kasroh, bi berarti pamu jamatin nuli dal kang den titik dhuwur siji, pamu jamatin nuli dal kang den titik dhuwur siji, zal berarti sakinatin kang sukun, sakinatin kang mati, bidlah. Wa yautai bidlah iku ma klambi utawa dodot yulbasu kang den nggo apa ma dikenakan fi hali mubasyaratil insani ing dalem tingkah oleh nandangine menungso, fi hali mubasyaratil insani ing dalem tingkah oleh nandangine menungso, nandangi al khidmata ing latin ing khidmah ing lelatin, fi baiti ing dalem omahe insan, fi baiti ing dalem omahe insan. Fala yashabuna, mongko ora kena nganggo sapa nas tiban ing minyak wangi, wala zinatan lan ora pepas. Ya kelambinya biasa yang digunakan sehari-hari, tanpa diolesi minyak wangi, tanpa berhias, tanpa adanya dandan, biasa saja. Kenapa kok seperti itu? Lil ittibai, karena derek tindak lampu ya Kanjeng Nabi. Karena menunjukkan orang yang benar-benar membutuhkan hujan. Jadi dengan pakaian seperti itu, tanpa adanya hiasan, minyak wangi, itu menandakan sangat butuh terhadap hujan. Keadaannya sudah kayak mendesak. Orang-orang menampakkan kesusahannya. Wali anna dalam krono saat temene, wali anna hadza angkrono saat temene ikilah yaumal khuruji, angkrono saat temene ikilah yaumal khuruji, hari di mana mereka semua keluar. Iku yaumu mas'alatin dinane nyuwun,
iku yaum mas'alatin dinane njaluk utawa nyuwun. Wastikanaten lan dinane anteng. Ini bukan hari raya, tidak kok bersukaria, bergembira, tidak. Ini tuh hari memohon kepada Allah. Jadi harus dalam keadaan tawadhu, khusyuk, dalam keadaan benar-benar membutuhkan. Bikhilafil aidi kalawan bedani dina riyaya. Kalawan bedani dina riyaya. Kalau hari raya Idul Fitri itu menunjukkan hari sukacita. Hari menampakkan nikmat-nikmatnya Allah yang telah diberikan sebagai ungkapan rasa syukur seorang hamba. Walayal basunan ora kena nganggo sapa nas utawa kaum. Lan ora kena nganggo sapa nas utawa kaum. Gak nganggo al-jadida ing klambi anyar, al-jadida ing perkara anyar, min siyabil bidlati sangking pira-pira klambi gelangsaran, sangking pira-pira klambi gelangsaran. Tidak boleh mengenakan pakaian yang baru, meskipun itu pakaiannya memang dia beli untuk dipakai sehari-hari, tidak kok dipakai untuk acara-acara tertentu. Berhubung masih baru, tidak boleh dikenakan. Wa yusannu lan den sunake apa kaunuhum ananin nas, apa kaunuhum ananin nas iku mutakhasyina, pira-pira wong kang merdi-merdi khusyuk. Iku mutakhasyina, pira-pira wong kang merdi-merdi khusyuk. Orang yang berusaha untuk khusyuk. Orang-orang yang memprioritaskan kekhusyukannya. Sunnah. Meskipun nanti mereka bisa khusyuk atau enggak, itu enggak masalah. Karena kesunahnya itu adalah usaha mereka untuk menjadi yang khusyuk. Khusyuk emang fi masyihim ing dalem mlakune nas, wa julusihim lan lungguhe nas, wa ghairihim lan sakliyane julus wa masyihim. Nah, saat mereka tiba di sholat intizar menunggu imam, itu juga khusyuk. Kenapa kok khusyuk? Lil ittibai, karena derek tindak lampai Kanjeng Nabi. Wa yakhrujuna lan metu sapa nas, metune mang bil masyayikhi kalawan pira-pira wong tuwek. Orang-orang sudah tua itu diajak keluar untuk mengerjakan sholat. Ai ma'al masyayikhi tegese sertane pira-pira wong sepuh, pira-pira wong kang sepuh. Wasibyani lan pira-pira bocah cilik. Kenapa kau mengajak mereka berdua? Li'anna du'a'ahum, karena sak temene dongone sibyan wal masyayikh. Sibyan wal masyayikh iku arja luweh den arep-arep, iku arja luweh den arep-arep lil ijabati maring kaijabahi, maring kasem badani. Tujuan mengajak kedua golongan tersebut karena doa orang-orang itu mudah untuk dikabulkan oleh Allah. Yang jelas anak kecil itu sudah masih belum banyak dosanya, maka akan cepat dikabulkan oleh Allah karena termasuk orang yang bersih. Kalau masaya orang-orang tua itu orang-orang sudah tidak begitu mementingkan hawa nafsunya. Mereka biasanya itu ingat kepada Allah karena menjelang hari-hari terakhirnya. Wal bahaimi lan pira-pira raja kaya, kambingnya, sapinya diajak untuk pergi ke tempat sholat. Kerbaunya, ontanya. Kenapa kau mengajak bahaim terus sibyan masyayi itu? Karena li khabarin krono hadis dhaifin kang lemah. Meskipun lemah, lakin lau tetapine iku tetep keduwene khobar sing dhaif mang syahidun utawi ono hadis kang nyekseni. Artinya hadis lain yang menguatkan maknanya. Lah syahidnya rupane syahid laula sababun khusya'un wa bahaimu rutta'un wa suyukhun rukka'un wa atfalun rutta'un la subba alaikumul adzabu sabban. Maknanya laula sababun, jikalau tidak ada orang-orang muda, lamun ta ora ana pira-pira wong enom iku maujud.
iya bener iku maujud. Lamun to laula sababa berarti ya. Laula sababa apa laula sababun? Sababun wae. Laula sababun. Lamun to ora ana pira-pira wong enom iku maujud. Lamun to ora ana pira-pira wong enom iku maujud, khusyaun kang khusuk-khusuk. Khusyaun kang khusuk-khusuk. Wa baha imulan pira-pira raja kaya. Rutaun kang pira-pira ngene, rutaun kang aja, rutaun pira-pira kang mangon, rutaun pira-pira kang mangon. Hewan-hewan yang mencari makanan akibat tidak kunjung turunnya hujan, maka rumput-rumput kering, tumbuh-tumbuhan di sekitar pekarangan tidak menampakkan daun hijaunya, sehingga hewan-hewan peliharaannya itu butuh makanan. Itu makna daripada bahaimu rutaun. Wasuyukhun lan pira-pira wong tuwa, tiang-tiang sepuh, rukaun kang padha bungkuk-bungkuk, rukaun kang padha bungkuk yang sudah membungkukkan punggungnya. Wa atfalun lan pira-pira bocah cilik, ruddaun kang pira-pira nyusu yang masih disusui ibunya. Ketika tidak ada mereka, jikalau tidak ada mereka itu lasuba mongko yaktine den soi, mongko yaktine den soi, mongko yaktine den soake ngono ae, mongko yaktine den soake, mongko yaktine den soake alaikum ing atas sira kabeh, alaikum ing atas sira kabeh den soake apa al-azabu siksa, apa al-azabu siksa. Oleh ngesoine soban kelawan ngesoi temenan. Kalau tidak ada golongan-golongan itu, maka orang-orang akan tertimpa azab. Watakifulan manggon utawa mandek, watakifulan manggon utawa mandek diletakkan ya. Ma'zulatan halih dan singkrehake. Apa sing didelehne? Watakifulan manggon utawa mandek apa bahaim, apa bahaim. Lan mandek utawa manggon apa bahaim ma'zulatan halih den singkrehake, disingkrehake anin nasi andoh saking menungso. Jadi ketika sudah sampai di tanah lapang, tidak kok sapinya, kambingnya diajak sholat bareng di sampingnya, tidak. Nanti kalau keluar kotoran bagaimana? Jadi diparkir di tempat yang berbeda dari tempat yang dia gunakan untuk sholat, dijauhkan. Wa yukrahu lan den makruhake apa ikhrajul kuffari metune pira-pira wong kafir. Orang-orang kafir jangan sampai keluar. Walau zimmiyina sanajan ta iku pira-pira kafir zimmi, meskipun tuh kafirnya tidak memusuhi orang Islam, kafir yang damai-damai saja, yang bersahabat. Ora oleh metu memang ma'ana ing dalam sertane kita, ma'ana ing dalam sertane kita al mungfaridina utawa haleh dewe-dewe atau haleh dewe-dewe atau keluarnya sendiri-sendiri, tidak kok bareng, mereka keluar sendiri, tidak boleh. Mereka membuat istisqa versi mereka sendiri, ya tidak boleh hari itu. Li'annahum krono sak temene kufar iku rubama kanu kerubama kanu terkadang ono, iku rubama kanu terkadang ono sapa kufar iku sababal kohti sebabe paceklek, iku sababal kohti sebabe paceklek, maka dilarang. Kowe wong kafir aja metu gara-gara kowe kira-kira gak gelem udan iki, aja ngetok wae. Kalau pengen metu di lain hari saja. Kalau pengen keluar ya di lain hari. Tidak kok pada hari saat orang-orang Islam mengerjakan istisqa. Jadi percuma kalau istisqa tapi orang-orang kafir berkeliaran. Ya sama saja. Karena ini bisa jadi hujan tidak turun gara-gara sebabnya adalah orang kafir tadi. Fa in kharaju mongko lamun metu sapa kufar, ketika mereka terlanjur keluar atau keluar meskipun diperingatkan, ya umiru mongko den perintahake sapa kufar
bitamizi kelawan bedaake, bitamizi kelawan bedaake ana saking kita muslimina. Ya kalau sudah nggak bisa memang dipaksakan harus keluar, ya sudah, pokoknya jangan mendekat ke daerah sini, dikasih garis, dikasih tali, garis pembatas, yang jelas dipisah. Wala yang faridulan ora kena deweni sapa kufar biyamin kelawan dina suci. Kan ora kena deweni sapa kufar biyamin kelawan dina suci. Artinya, maksudnya keluarnya itu jangan pada hari yang sama, hari yang berbeda. Wa innama, kalau sekarang istisqa berarti besoknya silakan keluar, nggak apa-apa. Hari ini jangan keluar. Kalau nggak bisa harus keluar, maka besok jangan sekarang. Wa innama yusannu ang pestine den sunahake apa khurujuhum metunin nas, mereka keluar tadi ba'da ghuslin ing dalam sawise atus. Lah piye udane gak medun-medun kon atus, terus anggo apa? Ba'da ghuslin ing dalam sawise atus. Ngedusi li jami abdanihim maring sekabehane pira-pira awake nas. Wa tangdhifin lan bersihake bil ma'i kelawan banyu. Wa tangdhifin lan bersihake bil ma'i kelawan banyu. Wasiwakilan siwakan. Waqat airrawaihi lan megot pira-pira aroma. Al-karihati kang den sengiti. Al-karihati kang den sengiti. Artinya ya mandi dibersihkan dengan air. Pakai Rexona tidak boleh, nggak boleh pakai wangi-wangian. Air harus dibersihkan biar baunya tidak menyakiti orang yang di sekitarnya pada saat mengerjakan sholat istisqa. Li'alla ya ta'adza, supaya ento ora tampa piloro, supaya ento ora tampa piloro, supaya ento ora tampa piloro sapa ba'dhum sebagian nas, biba'din kalawan sebagian kang weneh, agar tidak saling memberikan madharat atau hal-hal yang tidak disenangi, saling menjaga. Wa yusalluna lan padha salat kabeh sapa nas lil istisqai krana amrih siraman, karena meminta hujan, krana amrih siraman. Salat emang rakaat ini kelawan 2 rakaat, kalaidi kaya dene salat riyaya, sama seperti mengerjakan salat hari raya. Bitakbiratihi kelawan pira-pira takbire aid, kelawan pira-pira takbire aid, ya sama, rakaat pertama takbir 7 kali, rakaat kelima takbir 5 kali. Aika sholatihi tegese koyok sholat id. Jika memang seperti sholat id, fayukabbiru mula takbir sopo musolli, fayukabbiru mula takbir sopo musolli utawa imam sabaan kelawan pitu, yakinan tur kang yakin, yakinan tur kelawan yakin. Takbir 7 kali tadi awalal ula ing dalem kawitane rakaat awal. Awalal ula ing dalem kawitane rakaat awal. Terus wa khamsan lan 5. Ai yukabiru khamsan, takbir kelawan 5 kali. Wa khamsan lan 5. Wa khamsan lan kelawan 5. Kadzalika halih kaya mengkono-mengkono yukabiru sab'an yakinan awalal ula. 5 mang awal saniyati ing dalem kawitane rakaat nomor 2. Awal saniyati ing dalem kawitane rakaat nomor 2. Terus wayarfa'ulan ngangkat sapa imam ay musolli, ngangkat yadaihi ing tangan lorone musolli. Terus wayakifulan mandek sapa musolli utawa imam, mandek menjeda baina kulli takbirataini ing dalem antarane saben-saben takbir loro, sama seperti sholat hari raya. Terus qailan hale wong kang ngucap, diamnya tadi Allahu Akbar, diam sebelum dia takbir lagi. Itu juga disunahkan mengucapkan sesuai perkara yang disunahkan di sela-sela takbirnya sholat hari raya. Qailan hale wong kang ngucap ma ing perkara, ma ing kalimat maro kang wis kliwat apa ma iku al-baqiyatus
sholihatu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Takbir lagi. Setelah takbir diam. Al-baqiyatus sholihatu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Takbir lagi. Dan seterusnya. Wala yata'aqqatu lan ora di waktu-waktu apa istisqa di waktu sholatil aidi kelawan waktunya sholat. Meskipun prakteknya itu sama persis dengan sholat id, tapi waktunya itu tidak sama. Kalau sholat id kan mulai dari terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari. Kalau istisqa tidak berkisar di waktu tersebut. Setelah tergelincir matahari pun juga nggak masalah. Cuman lakinnahu tetapi ne waktu sholatil aidi mulai terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari iku afdalul luweh utama wa yakhthubu lan khutbah sapa imam utawa khatib khutbah ini kelawan khutbah loro dua khutbah tadi khutbah tail aidi halih kaya khutbah lorone salat riyaya bil arkani ing dalam pira-pira rukune was sunani lan pira-pira sunai sama persis khutbahnya dengan khutbah hari raya Idul Fitri. Duna suruti ora kok pira-pira syarate. Awahidatan utawa khutbah siji satu kali tok khutbahnya. Alama miturut ing atase pendapat marra kang wis kliwat apa ma. Yaitu pendapat fi sholatil kusuf ing dalam sholat gerhana. Ada kemarin khutbahnya boleh satu kali saat mengerjakan sholat gerhana. Itu pendapat yang kemukakan oleh imam, oleh segolongan ulama yang mengambil keterangan dari nasnya kitab Buwaiti. Ya meskipun pendapat tersebut itu ditolak. Wa kaunul khutbati utawi anane khutbah iku ba'da tetep ing dalam sakwise salat. Ai salati tegese salat. Tegese ing dalam sakwise salat. Utawi ngene wae. Wa kaunul khutbati utawi anane khutbah ba'da ing dalam sakwise salat. Ai salati tegese salat. Utawi anane khutbah setelah salat iku afdalu luweh utama. Dari sebelum sholat li'annau krono saat temene ba'daha iku alaktsura perkara kang luwih akeh min fi'lihi sangking tindak lampahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi kebanyakan saat mengerjakan salat istisqa itu khutbahnya setelah sholat. Wastaghfara lan nyuwun ngapura lan istighfar sapa imam utawa khatib Allah ing Gusti Allah Ta'ala hale mauluhur sinten Allah. Istighfarnya tadi fil khutbati ing dalam khutbah badalal takbiri kelawan dadi gantine takbir atau halih dadi gantine takbir. Badalat takbiri halih dadi gantine takbir. Kalau sebelum khutbah kan hari raya Allahu Akbar 7 kali. Kalau istisqa Astagfirullah 9 kali. Khutbah yang pertama 9 kali ya. Fayastaghfiru mongko amrih njaluk ngapura to mongko amrih istighfar sapa khatib ai imam. Istighfar mongko qoblal ula ing dalam sadurunge khutbah pertama. Qoblal ula ing dalam sadurunge khutbah awal jaluk istighfar emang tis'an kelawan songo. Qabla tsaniyati lan ing dalem sadurunge khutbah kang nomor loro jaluk istighfar utawa maca istighfar sabaan kelawan 7. Sama seperti hari raya, khutbah pertama 9 kali, khutbah kedua 7 kali. Cuman yang dibaca beda. Di sana takbir, di sini adalah istighfar. Wa yuksir lan ngakeh-akeh sapa imam utawa khatib memperbanyak minal istighfari saking istighfar amrih njaluk ngapura memperbanyak istighfar dalam khutbahnya hatta yakuna sehingga ono
Apa istighfar? Apa istighfar? Huwa ya istighfar. Iku aksara du'aihi ake-ake dongone khotib utawa imam. Sampai-sampai khutbah yang disampaikan tuh banyak istighfarnya. Itu seperti itu. Wa yad'ulan donga sapa imam ay al khotib. Donga fil khutbati yang dalam khutbah al-ula kang awal. Di khutbah pertama dia berdoa meminta hujan artinya. Wasaniyati lan khutbah kang nomor loro. Di khutbah pertama dan khutbah kedua seorang imam itu berdoa jahron kelawan banter, berdoa dengan keras. Nanti yang lainnya makmumnya atau kaum itu mengamini. Wal aula ta sing luwih utama iku yuksira yen tengakake sapa khatib. Iku yuksira yen tengakake sapa khatib. Yang lebih utama khatib memperbanyak min du'ail karbi saking donga donga susah, donga prihatin. Min du'ail karbi saking donga susah atau prihatin. Ada hadis Nabi ketika mendapati kesusahan Nabi sering berdoa la ilaha illallahul azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi rabbul arsyil karim. Itu doa Nabi ketika Nabi mengalami kesusahan atau keprihatinan. Maka bagi seorang khatib ya sunnah, itu hadisnya sahih dari Imam Bukhari Muslim. Hadisnya dari sahabat Abdullah ibn Abbas. Min qauli dan saking pangandikane khatib, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan juga doa ini juga dibaca ketika khutbah. Allahumma wahai Allah, Rabbana engkaulah Tuhanku, atau wahai Tuhanku. Rabbana tuh pangeran kita. Allahumma duh Gusti Allah, Rabbana duh pangeran kita, atau pangeran dalem. Atina mugi nekake panjenengan na ing kita fit dunya ing dalem donya jenengan tekaaken hasanatan ing kebagusan. Wa fil akhirati lan ing dalem akhirat jenengan dugeaken hasanatan ing kebaikan. Wa kinan mugi ngreksa panjenengan na ing kita jenengan reksa adzaban nari ing siksane neraka. Wa minal ad'iyati lan setengah sangking pira-pira donga al ma'surati kang maksur yang diambil dari Nabi. Doa yang pernah diajarkan Nabi itu al maksur. Fidzalika ing dalam mengkono-mengkono istisqa. Doa-doa apa yang dibaca Nabi ketika beliau berdoa saat mengerjakan salat istisqa. Wa ya utawi ad'iyah al-ma'tsura iku masyhuratun masyhur terkenal. Allahumma skina ghaisan mughisa. Hani'an mari'an mari'a sampai akhir panjang doanya. Wastaqbalan amrih madhep sapa al-khatibu khatib menghadap khatib al-qiblata ing kiblat membelakangi makmum karena dia menghadap kiblat untuk lid doa krana ndonga. Dia berdoanya dia menghadap kiblat setelah khutbah, kemudian waktunya berdoa dia balik kanan menghadap kiblat terus baca doanya. Madhab kiblat emang ba'da sulusil khutbati ing dalem sawuse sepertigane khutbah. Kira-kira sudah dapat 1/3. Kira-kira khutbahnya selama setengah jam. Maka nanti setelah dapat 10 menit, nanti dia menghadap kiblat. Illam yastaqbil lamun to durung madhep kiblat sapa khatib Allahumma ring doa fil ula ing dalem khutbah kang awal. Ketika memang dia di khutbah pertama itu belum menghadap kiblat saat berdoa, ya boleh dikerjakan di khutbah yang kedua menghadap kiblatnya. Kalau di khutbah pertama sudah menghadap kiblat ketika doa, khutbah yang kedua enggak perlu menghadap kiblat. Wa illa lamun ta ora lam yastaqbillahu fil ula. Lamun ta ora lam yastaqbillahu fil ula.
ya lam yastakbil mongko ora kena madhep kiblat sapa khatib lahu krana donga lam yastakbil mongko ora kena madhep kiblat sapa khatib lahu krana donga fisaniyat ing dalam khutbah kang nomor loro wa hawala lan mindah sapa al imamu imam wan nasulan menungso mindah fi hali julusihim pindah emang fi hali julusihim ing dalam tingkah lungguhe nas wal imam mindah siyabahum ing pira-pira klambine imam wan nas ai ar diyatahu tegese pira-pira selendange nas wal imam yang dipindah itu bukan baju tapi selendangnya serban yang disampirkan di sini itu nanti dipindah hina idzin ing dalam semasane nalika madhep kiblat hina idzin ing dalam semasa nalika madhep kiblat ay hina istiqbal kiblati tegese ing dalam semangsane amrih madhep kiblat min daemang bi ayyuj ala gambar yang tau den dadekake apa ma bagian apa ma sisi utawa ujung kana kang ana apa ma ana iku ala kulli janibin tetep ing atase saben-saben arah tetep ing atas saben-saben arah minal aimani saking arah tengen wal aisar lan arah kiwa wa minal a'la lan saking arah dhuwur wal asfal lan arah ngisor dipindah alal akhara ing atase kang meneh sebanyak misalkan di sini di sini kan nah nanti dibalik yang ini di atas dibalik di bawah yang bawah di atas kemudian ditaruh di sini itu kalau sobannya modelnya kotak atau persegi panjang hadza utawi kilah ij'alu makana ala kulli janib minal aimani wal aisari sampai alal akhir hadza taikilah ij'alu makana ala kulli janibin minal aimani ila alal akhir iku fir ridai tetep ing dalem selendang utawa rida al murabba'i kang segi empat kalau ada segi empatnya bentuknya segi empat ada pojokan empatnya murabba itu yang memiliki sisi atau pojok yang empat siku empat jadi segi empat berarti murabba lah sedangkan amal musallasu anapun utawi rida kang segitiga anapun ta rida kang segitiga wal mudawwarulan rida kang den unyerake to kang bunder kufalisa mongko ora ana iku fiha tetep ing dalem iku fi hima tetep ing dalem musallas wal mudawwar ora ana apa illa tahwiluma kejaba mindah bagian utawa sisi anal aimani ing atase anal aimani kang tetep ing atase arah kiwa dipindah anal aisari ing atase arah tengen kualik anal aimani ing atase arah tengen anal aisari ing atase arah kiwa kalau misalkan serbannya kadang kan diubetkan ya dililitkan di lehernya nanti dibalik ini dilepaskan ngelewer di sini yang ini diikatkan itu kalau mudawwar kalau segitiga biasanya kan di sini ditutupkan dari belakang seperti ini. Nah, nanti kan benda segitiga. Nanti dibalik saja, tinggal dibalik, nggak kok diputar, dibalik saja. Yang ini jadi di sini, yang di sini jadi di sini. Kalau segitiga, kadang kan beda-beda versinya imam itu. Ada yang serbannya dililitkan di lehernya, atau yang disampaikan di sini, atau ada yang dikalongkan dari belakang, terus belakangnya bentuk hancur segitiga seperti itu. Nanti tinggal dibalik saja. Wa balagholan banget-bangetake sapa imam fiha ing dalam khutbah nomor loro ai fitaniyati tegese ing dalam khutbah kang nomor loro banget-bangetake fit doa ing dalam donga
sirron kelawan banter, sirron kelawan lirih, wajahran kelawan banter. Khutbahnya itu yang kedua diperbanyak doanya, entah doa yang sir atau doa yang jar, diperbanyak semuanya. Wa yusirruna lan nglirihake sapa nas utawa kaum bihi kelawan doa in asarra lamun nglirihake sapa khatib. Saat khatib membaca pelan doanya, maka hadirin makmum kaum itu juga membaca pelan. Sebaliknya, ketika keras ya keras. Waya jaharun lan padha banterake sapa kaum utawa nas bihi kelawan doa in jahara lamun banterake sapa khatib. Terus setelah itu summa ba'da faraghi nuli ing dalem sause rampunge imam minat doai saking donga. Setelah khotib rampung berdoa, istaqbala mongko madhep sapa khotib ana saing menungso, putar balik lagi. Jadi kan setelah khutbah dia menghadap ke, jadi ketika khutbahnya setengah jam itu kira-kira 20 menit untuk berdoa, yang 10 untuk mauidhahnya, rukun-rukunnya khutbah. Doanya itu 2/3 berarti. Ini semenjak dia 2/3 khutbahnya menghadap ke barat, ke kiblat, berdoa kepada Allah sampai di akhir doanya, sampai akhir khutbahnya. Nanti setelah akhir doanya selesai, dia menghadap kepada manusia lagi. Biwajhihi madhep memang biwajhihi kelawan wajahe khatib ai imam. Wa hassahum lan dorong sapa khatib utawa nyemangati sapa khatib hum ing nas, mendorong, menyemangati, memotivasi ala taati ing atase taat, menjauhi larangannya Allah dan mengerjakan perintah-perintahnya Allah. Terus selain dia berpesan mendorong untuk mengerjakan ketaatan kepada Allah, wasallalan maca sholawat sapa khatib, wasallalan maca salam sapa khatib, artinya mendoakan rahmat ta'zim dan rahmat keselamatan kepada alan nabi yang atase Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus setelah itu, setelah sholawat wa qira'a lan maca sapa khatib ayatan ing ayat au ayataini utawa rong ayat, baca ayat Al-Qur'an karena itu rukun khutbah juga. Wa da'a lan donga sapa khatib utawa imam mendoakan lil mukminina maring pira-pira wong mukmin lanang, wal mukminati lan pira-pira mukmin wadon. Wa khatama lan mungkasi sapa khatib mengakhiri khutbahnya biqaulihi kelawan ucapane khatib dengan ucapannya astaghfirullah li walakum. Astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah, ngapura mang li keduwene ingsun walakum lan keduwene sira kabeh. Setelah itu dia meninggalkan tempat atau mimbarnya. Wa trukulan ninggal sapa khatib. Ojo trukulan ninggal sapa kulun saben-saben suci, meninggalkan ridaahu ing selendange kulun muhawalan halih den pindah dalam keadaan masih dipindah, dibalik tadi loh pas waktu khutbah kan kemudian dibalik selendangnya atau serbannya yang dikalungkan itu, yang disampirkan itu, tetap dibiarkan seperti sampai dia meninggalkan tempat jamaahnya. Hatta yang zinga sehingga nyepot sapa kulun bau ing klambine kulun, nyepot emang ba'da usuli ing dalem sakwise temekane kulun temeka mangzilau ing omahe kulun. Saat tiba di rumahnya dilepas pakaiannya, juga dilepas selendangnya tadi atau serbannya. Wa yusanulan den sunake likul liman keduwene saben-saben wong hadara kang mendatangi sapa man, hadara kang teka sapa man. Setiap orang yang datang di tempat sholat istisqa itu sunnah apa yastasfi'a, yen to amrih jaluk pitulungan
sapa kulliman hadara, memohon pertolongan sirron kelawan liri, dengan perantara bi kholisi amalihi kelawan baguse amale kulliman hadara. Aku telah berpuasa 3 hari ya Allah. Saya sudah mematikan budak saya semuanya. Saya sudah mensedekahkan harta-harta saya. Maka kabulkanlah doa saya ya Allah, berikanlah kami hujan. Seperti itu. Wa bi ahli sholahilan kalawan ahli kebagusan, moro nenggone kiai, moro nenggone orang-orang sholih, memohon doanya. Seperti itu. Itu namanya adalah mencari syafaat. Siyama apa meneh aqribu tawi pira-pira kerabate Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam. Alaihi mongko tetep ing atase Nabi as-sholatu ta'i rahmat ta'zim wassalam rahmat keselamatan, seperti yang telah dipraktekkan oleh Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Beliau setelah mengerjakan istisqa, beliau langsung mendekat kepada Sayyid Abbas ibn Muthalib, pamannya Kanjeng Nabi. Beliau minta doa kepada Sayyid Abbas karena beliau termasuk kerabatnya Nabi, Bani Muthalib. Faslun ay hadza faslun fi tawabi'a, ing dalem pira-pira perkara kang anut 5 ya apa mah 5 maring keterangan marra kang wis kliwat apa mah di salat istisqa atas tadi ada kaitannya. Ini faslun yang terkait dengan penjelasan istisqa di atas. Wa yusallu lan den sunahake likulli ahadin keduwene saben-saben wong suwiji apa ya baru zayen to menampakkan utawa ngetokake sapa kullu ahadin wa yudhiran mertelakake sapa kullu ahadin menampakkan ghaira auratihi ing sakliyane aurate kullu ahadin likulli matorin maring saben-saben udan. Cara bahasane kita adalah udanan dengan membuka bajunya, tapi tetap artinya auratnya harus tertutup. Wali awali matorin lan krana kawitane udan fisanati ing dalam tahun ini kok enggak hujan pertama sunnah untuk hujanan fisanati ing dalam tahun ini wa yusannu likulli ahadin ayyabruza wa yudhira ghaira aurati likulli matorin. Terus wali awali matorin lan maring kawitane udan fisanati ing dalem taun iku akitu luwih kukuh apa idhar utawa ibros menampakkan, artinya bahasanya udan-udanan di hujan pertama di tahun 1 tahun penuh. Hujan pertama itu lebih kuat kesunahannya. Liusi bahu supaya utawa drapon mekenani apa mator hu ing kulli ahadin, agar dia terkena air hujan, berarti air udan-udanan. Kenapa kok ngono kuwi? Lil ittiba'i karena derek tindak lampai Kanjeng Nabi, menunjukkan kegembiraan Allah telah memberikan hujan. Nanti kan pilek setelahnya, nanti kan senang dhisik. Li anna karena saat temene ibaras utawa idhar udan-udanan mang iku haditsu ahdin, nyeritakake power roh birobi kelawan pangerane kulli ahadin ay bitakwini wa tangzilihi wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.